Prins en stadsprinses van Broensum. Prins en prinses van CV De Streupers. En 't ganse Streuperriek. Dat ós motto veur dit jaor dan ouch is: jederein is geliek, geine veur eive. Äöpen dien hart, laot dich nao binne kieke en gank zwaor los de vastelaovend belaeve. Gerard d'n Ierste en Peggy d'n Ierste. En laot v'r same oetrope: en driemaal krachtig, Broensum!